Vous êtes-vous déjà demandé ce qui se passe lorsque le premier amour, le pur et l'inoubliable, ne meurt pas, même après des décennies et des distances inimaginables? Aujourd'hui, nous allons nous plonger dans une histoire de retrouvailles qui défie le temps, montrant que le véritable amour n'attend peut-être qu'une seconde chance. Avant de nous lancer dans ce voyage passionnant, si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, abonnez-vous et aimez-la pour ne pas manquer des histoires comme celle-ci qui peuvent réchauffer votre cœur et vous faire croire à nouveau en l'amour. Maintenant, préparez-vous à découvrir comment une simple rencontre peut tout changer. L'aube se levait à l'horizon, peignant de sa lumière dorée les rives du charmant village de Saint-Raphaël, un trésor caché sur la côte russe. Les vagues de la mer, dans leur va-et-vient perpétuel, touchaient la plage avec une douceur qui reflétait la paix d'un nouveau jour. Saint-Raphaël, avec ses maisons aux couleurs fanées et ses rues pavées pleines d'histoire, était un endroit où le temps semblait avoir perdu sa rapidité, enveloppé dans la sérénité de la côte. Au centre de ce paradis oublié, à côté d'un ruisseau cristallin qui murmurait des secrets à quiconque voulait les entendre, se dressait un vieux figuier aux racines profondément ancrées dans la terre et aux branches qui embrassaient le ciel. Ce figuier n'était pas n'importe quel figuier. C'était le refuge secret de deux enfants qui, malgré leur jeune âge, partageaient un lien que le destin avait tissé avec des fils d'innocence et de douleur afin qu'ils puissent apprendre la plus grande leçon de leur vie. Parfois, la personne qui a le plus besoin d'être trouvée est celle qui se cache juste devant vous. Murilo Monteiro, un garçon de 12 ans aux cheveux noirs et aux yeux foncés, courait avec la vitesse que seuls les jeunes peuvent atteindre, échappant à l'écho des disputes qui inondaient fréquemment sa maison. Son cœur battait fort, non seulement à cause de l'effort, mais aussi à cause de la certitude qu'à la fin de sa course, elle serait là. Marina Martin, âgée de seulement 10 ans, l'attendait assise sur la branche épaisse du vieux figuier, balançant ses jambes délicates dans l'air, tandis que ses yeux clairs, aussi bleus que le ciel qui les recouvrait, observaient le ruisseau qui coulait à ses pieds. Il y avait quelque chose dans ses yeux qui a toujours fasciné Murilo, un mélange de tristesse et d'espoir, comme si le monde qui l'entourait était à la fois beau et incompréhensiblement solitaire. « Tu es en retard !» Marina s'exclama avec un sourire malicieux en voyant Murilo apparaître entre les branches. « Je sais, répondit-il en grimpant agilement pour l'atteindre sur la branche. Mais aujourd'hui, c'était pire que les autres jours. Mes parents n'arrêtaient pas de crier. Marina le regarda avec inquiétude, une expression qui, pour quelqu'un d'aussi jeune, était étrangement profonde. « Pourquoi se battent-ils toujours ?» demanda-t-elle en se penchant un peu vers lui, comme si sa proximité pouvait lui donner les réponses dont elle avait besoin. Murilo, le regard perdu parmi les feuilles qui l'entouraient, soupira profondément. « Je ne sais pas. Peut-être parce que mon père est toujours fatigué du travail, ou parce que ma mère dit qu'elle n'a jamais assez d'argent. Mais parfois, je pense que c'est parce qu'ils ne s'aiment plus comme avant. » Marina baissa les yeux, jouant avec un fil lâche sur sa robe en coton. « Mon père n'est jamais à la maison, murmura-t-elle. Il est toujours en mer à pêcher. À son retour, il est tellement fatigué qu'il me regarde à peine. C'est comme si je n'existais pas pour lui. » Murilo la regarda, remarquant la tristesse qui envahissait la voix de Marina. Sans réfléchir à deux fois, il lui prit la main avec une douceur que seuls les enfants peuvent démontrer, comme s'il avait peur de casser quelque chose de fragile et de précieux. « Mais je suis là, Marina, » murmura Murilo en regardant leurs mains jointes. « Et je serai toujours là pour toi. » Marina leva les yeux et leurs regards se rencontrèrent, comme s'ils disaient tous les deux, sans mots, que dans chaque promesse innocente se cache un désir d'éternité. À ce moment-là, sous la protection du figuier, le monde extérieur disparut, les laissant seuls dans leur petit univers. C'était un moment pur, plein d'une innocence que seule l'enfance peut offrir, et même si aucun d'eux ne le savait à l'époque, ces brèves rencontres seraient les racines de quelque chose que le temps ne pourrait jamais arracher. Les jours et les semaines passèrent, et à chaque rencontre, le lien entre eux se renforça. Le dimanche, pendant la messe dans la petite église du village, ils se regardaient depuis des extrémités opposées de la pièce.
Morillo, assis sur le siège avant avec ses parents, tourna discrètement la tête, cherchant un visage familier parmi la foule. Marina, assise à l'arrière avec un voisin âgé qui l'emmenait toujours, l'accueillit avec un sourire timide que seul Morillo comprenait. C'était un jeu silencieux, un secret partagé qui devenait leur échappatoire, leur petit havre de bonheur. De temps en temps, après avoir quitté la messe, Morillo courait vers la place du village où l'attendait Marina, assise au bord de la fontaine, les mains jointes sur ses genoux. Sans dire un mot, ils marchèrent ensemble jusqu'au ruisseau où le vieux figuier les attendait comme un ami fidèle, toujours prêt à les abriter sous son ombre. Là, assis sur la même branche, ils partageaient rêves, peurs et petits trésors. Morillo apportait parfois une pomme volée dans la cuisine et Marina apportait un coquillage qu'elle avait trouvé sur la plage ce matin-là. « Regarde ce que j'ai trouvé aujourd'hui, c'est pour toi », dit-il un jour en sortant de sa poche une petite pierre en forme de cœur, grossièrement lisse et d'une teinte rosée qui brillait au soleil. Marina prit la pierre dans ses mains, stupéfaite. « Je te promets que quand je serai grand et que j'aurai de l'argent, je t'achèterai un bijou géant, le plus beau de tous, et tu le porteras pendant que nous marcherons ensemble au bord de la mer, » dit Morillo, sans se rendre compte que les promesses faites avec le cœur ne sont jamais rompues. Elles attendent juste le bon moment pour être tenues. C'est magnifique, Morillo. « Je veux aussi t'offrir quelque chose, » dit soudain Marina avec un sourire malicieux, en sortant un petit mouchoir brodé de la poche de sa robe. « Je l'ai fait. Ce n'est pas parfait, mais c'est très spécial pour moi. » Morillo prit le mouchoir avec précaution, sentant la douceur du tissu entre ses doigts. Il était orné de broderies simples, de fleurs et de petites figurines que Marina avait cousues avec dévouement. Il savait que pour elle, ce mouchoir n'était pas seulement un morceau de tissu, mais une démonstration d'affection et d'engagement. « C'est magnifique, Marina, » dit Morillo avec un sourire sincère. « Je le garderai pour toujours comme notre secret, quelque chose qui n'appartient qu'à nous. » Marina hocha la tête, heureuse de voir l'émotion sur le visage de Morillo. Pour tous les deux, cette écharpe deviendrait un symbole de leur amitié, un rappel des liens qu'ils partageaient et des moments qu'ils chérissaient sous la canopée de l'arbre. Ce jour-là, alors que le soleil se couchait à l'horizon, teignant le ciel d'un orange intense, Morillo et Marina se regardèrent dans les yeux et surent, sans avoir besoin de mots, que cet endroit, ce moment et cette promesse étaient tout ce dont ils avaient besoin pour être heureux. Et bien que les vagues de la mer continuaient à se briser contre le rivage et que le vent continuait à murmurer parmi les branches du vieux figuier, rien au monde ne pourrait briser le lien qui les unissait, comme si le paysage tout entier murmurait que la beauté du premier amour réside dans sa simplicité. Pas besoin de grands gestes, juste la présence de l'autre. Et ainsi, au fil des jours, des semaines et des mois, leur amitié s'est transformée en un lien indestructible sous la canopée du vieux figuier. Sur la branche épaisse qui était devenue leur refuge, ils partageaient plus que des histoires. Ils partageaient des rêves, des peurs et une connexion qu'aucun d'eux ne pouvait encore pleinement comprendre. Mais ce qu'ils savaient, avec la certitude des jeunes cœurs, c'est que dans ce petit coin du monde, ils se sentaient complets, compris et surtout aimés, même sans comprendre pleinement que l'innocence du premier amour est un trésor que même le temps ne peut pas voler. Mais le destin, toujours capricieux, avait d'autres plans pour eux, et bien que la canopée du figuier continuât d'être leur refuge, la vie allait bientôt les entraîner dans des directions opposées, comme deux feuilles emportées par le vent. Cependant, la graine d'amour plantée dans le cœur de ces deux enfants avait déjà pris de profondes racines, attendant le bon moment pour fleurir. À la veille d'être séparés par le destin sans le savoir, Morillo et Marina voyageaient un jour dans le bus qui les conduirait à l'école, assis ensemble à l'arrière, parlant à voix basse, partageant des rires et des secrets qu'eux seuls comprenaient, tandis que le bus glissait doucement dans les rues pavées. Marina regardait Morillo avec une idée brillante se formant dans son esprit. « Morillo,
Peux-tu imaginer un code spécial, juste pour nous, pour dire des choses que nous ne pouvons pas dire à voix haute ?» dit-elle, les yeux brillants d'émotion. Morillo se tourna vers elle, intrigué. « Un code? Comme quoi ?» Marina sourit, comme si elle s'attendait à cette question. « Il y a un rocher sur la colline, là où on se retrouve parfois pour jouer. Il est différent des autres. Tu te souviens? Il a la forme d'un cœur, mais un peu tordu. Personne d'autre ne le remarquerait, mais nous, si. On peut y laisser des messages, des choses qu'on n'oserait pas dire en public. » Morillo sourit à l'idée, amusé par la créativité. « Ça a l'air incroyable, Marina. Ce serait comme notre propre trésor caché. » Marina rougit légèrement en regardant ses mains. « De cette façon, nous aurons toujours un endroit pour discuter, même lorsque nous ne pouvons pas le faire en face à face. » Morillo la regarda avec un mélange d'admiration et de timidité. L'idée de partager quelque chose d'aussi intime et spécial avec Marina lui réchauffait la poitrine. « J'aime beaucoup l'idée, » dit-il finalement, la voix plus douce. « Ce sera notre secret. » Ils rougirent tous les deux en réalisant à quel point ce qu'il proposait était spécial. Le bus continua son voyage et le reste du trajet se déroula dans un silence confortable, rempli de pensées sur ce que ce code secret signifierait pour eux. Cet après-midi-là, Hergé ne pouvait plus attendre. Je suis allé à la colline où la pierre à la forme particulière était légèrement cachée parmi les buissons. À son arrivée, il regarda autour de lui pour s'assurer que personne ne le voyait, puis souleva soigneusement la pierre. En dessous, il trouva un petit morceau de papier soigneusement plié. La couleur était douce, un rose délicat, et en l'approchant de son visage, il remarqua un léger parfum floral, l'arôme qui lui rappelait toujours Marina. Les mains tremblantes, il ouvrit le mot et lut les mots écrits de l'écriture enfantine de Marina. « Je pense toujours à toi, même dans mes rêves. » Morillo sentit ses yeux se remplir de larmes. Une émotion douce et profonde envahit son cœur. Ces mots simples et sincères révélaient à quel point il était spécial pour elle. Sans trop réfléchir, il prit un petit morceau de papier qu'il avait apporté avec lui, le posa sur un rocher à proximité et avec le crayon qu'il portait toujours sur lui, écrivit une réponse. « Le cœur battant, que l'on te voie ou non, tu es toujours avec moi. » Il plaça la note à l'endroit où il avait trouvé celle de Marina et la recouvrit à nouveau avec la pierre. Il resta là un moment, observant le paysage qui l'entourait, mais son esprit était ailleurs, dans ce petit univers que lui et Marina avaient commencé à construire avec des mots. Il rentra chez lui avec la légère certitude que, le lendemain, Marina trouverait sa réponse, et ainsi son secret continuerait de grandir, aussi fort et spécial que l'amitié qu'ils partageaient. Peu de temps après, le soleil brillait haut dans le ciel, annonçant la fin de l'année scolaire à San Monti. Le petit village côtier vibrait de la joie des enfants courant dans les rues pavées, célébrant le début des vacances. Cependant, tout le monde ne partageait pas cette émotion. Dans le figuier qui se dressait à côté du ruisseau, Marina attendait sur sa branche habituelle, balançant ses jambes tandis qu'elle regardait l'horizon, inconsciente de l'agitation du village. Une inquiétude silencieuse s'était installée dans sa poitrine, un sentiment dont elle n'avait pas pu se débarrasser depuis le matin. Morillo apparut parmi les feuilles, marchant lentement, la tête baissée et les épaules affaissées. Quand elle l'a vu, Marina a su que quelque chose n'allait pas. « Morillo !» s'exclama-t-elle avec un sourire qui tentait de dissimuler son malaise. « Tu es en retard. Je pensais que tu ne viendrais pas. » Morillo n'a pas répondu immédiatement. Il grimpa sur la branche et s'assit à côté d'elle, mais ses yeux restèrent fixés sur le ruisseau qui coulait à ses pieds. Marina remarqua la tristesse sur son visage, une ombre qu'elle n'avait jamais vue sur lui auparavant. « Ce qui s'est passé ?» demanda-t-elle doucement, essayant d'atteindre son regard. « Tes parents se sont encore disputés ?» Morillo hocha la tête sans lever les yeux. Ses doigts jouaient nerveusement avec un petit morceau d'écorce qu'il avait arraché au figuier. « Oui » murmura-t-il enfin. Mais cette fois, c'était différent. C'était bien pire.
L'inquiétude dans les yeux de Marina s'est transformée en une angoisse palpable. « Ne t'inquiète pas, Morillo. Parfois, les adultes sont comme ça. Ils se battent, ils crient, mais après, ça passe. C'est toujours comme ça, non ?» Morillo secoua la tête négativement et ce faisant, une larme silencieuse coula sur sa joue. Marina la vit et son cœur se serra. Je n'avais jamais vu Morillo pleurer auparavant. « Marina, dit-il d'une voix brisée, cette fois, ça n'arrivera pas. Mes parents ont décidé de se séparer. » Marina resta silencieuse, réfléchissant aux paroles de Morillo. C'était comme si le monde autour de lui s'était soudainement arrêté. Les oiseaux, le vent, le murmure du ruisseau, tout a disparu, ne laissant que le son du cœur de Marina battant dans sa poitrine. « Ma mère veut que j'aille avec elle aux États-Unis, » a continué Morillo, presque dans un murmure. « Nous vivrons avec mon grand-père là-bas et mon père restera seul ici dans la maison. » Les paroles de Morillo ont frappé comme un coup le cœur de Marina. Elle sentit tout l'air s'échapper de ses poumons, la laissant vide et tremblante. Il a essayé de dire quelque chose, n'importe quoi qui pourrait soulager la douleur de Morillo, mais les mots ne sortaient pas. À leur place, un silence profond et douloureux s'installa entre les deux, un silence où leurs âmes tentaient de se dire au revoir, sachant qu'aucun mot ne pourrait changer l'inévitable. Les minutes passèrent dans ce silence émouvant, jusqu'à ce que Marina, incapable de contenir plus longtemps sa tristesse, se mette à pleurer. Des larmes coulaient sur son visage, tandis que son corps tremblait à chaque sanglot. Morillo, voyant sa douleur reflétée dans les yeux de la jeune fille qui avait été sa meilleure amie, ressentit une douleur dans sa poitrine. Je ne pouvais pas supporter de la voir comme ça, si triste, si impuissante. « Attends ici, Marina !» s'exclama-t-il soudainement, avec une urgence dans la voix qui les surprit tous les deux. « Je reviens tout de suite. » Sans attendre de réponse, Morillo descendit de la branche et s'enfuit, disparaissant parmi les arbres, tandis que Marina continuait à pleurer, incapable de comprendre ce qui se passait. Le temps s'étirait douloureusement, chaque minute semblait être une éternité. Finalement, Morillo revint, haletant, les joues roses à force de courir. Dans ses mains, il tenait quelque chose, un objet. « Je te porterai partout où j'irai pour que tu ne cesses jamais de faire partie de moi », dit-il, ému par ses paroles. Marina cessa de pleurer un instant, sentant la douleur dans son cœur se mêler à une étrange sensation de chaleur. Morillo s'apprêtait à reprendre la parole, lorsque, les mains tremblantes, il sortit de sa poche une petite paire de boucles d'oreilles fantaisie. Elles étaient simples, mais elles brillaient d'un charme particulier sous la lumière du soleil qui filtrait à travers les branches. « Je les ai achetées avec tout mon argent de poche et je voulais attendre ton anniversaire pour te les offrir. Mais comme je pars demain, dit Morillo presque à voix basse, je voulais te donner quelque chose de spécial, quelque chose qui te rappellerait moi chaque fois que tu les porterais. Quand tu te regarderas dans le miroir, tu sauras que où que je sois, je penserai toujours à toi. » Marina regarda les boucles d'oreilles dans la paume de Morillo et, incapable de se contenir, le serra fort dans ses bras, cachant son visage dans son épaule. Morillo lui rendit son étreinte avec la même intensité, tous deux s'accrochant à ce moment comme s'ils essayaient d'arrêter le temps. Et ainsi, entre larmes et promesses silencieuses, ils s'embrassèrent tendrement, conscients que leur adieu était inévitable, mais avec l'espoir que le lien qui les unissait ne serait jamais brisé. Morillo Castillo, aujourd'hui âgé de 32 ans, se trouvait dans son luxueux appartement de l'Upper East Side de New York. Les fenêtres panoramiques offraient une vue impressionnante sur les toits de la ville, mais Morillo remarquait à peine la vue qu'il avait autrefois enchantée. Son esprit était coincé dans un labyrinthe de frustration et de nostalgie. Devant lui, un imposant piano à queue noire brillait dans la lumière du matin, mais le silence qui émanait de l'instrument était assourdissant. Morillo, pianiste prodigieux et multimillionnaire, avait conquis le monde de la musique avec un morceau qui l'avait catapulté vers la gloire il y a des années, intitulé « La fille de mes yeux ». Mais depuis lors, il peine à trouver l'inspiration pour composer quelque chose de nouveau, quelque chose qui raviverait la flamme qui l'a animé tout au long de sa carrière. « Morillo, mon amour, veux-tu un café ?»
La voix mielleuse de Melissa Anderson le sortit de ses pensées. Melissa, sa fiancée, était une superbe jeune femme aux cheveux dorés et au sourire qui semblait fait pour les couvertures de magazines. Elle était toujours aux côtés de Morillo, accroché à son bras, le comblant de mots doux et de promesses vides qu'il commençait à voir comme un rideau pour cacher son véritable intérêt, le luxe et la célébrité qui accompagnaient le fait d'être aux côtés de quelqu'un comme lui. « Non, merci », répondit Morillo avec un soupir, tournant la tête vers elle. Melissa s'approcha de lui, avec un sourire charmant, en roulant ses bras autour de son cou. « Chérie, je réfléchissais au mariage, commença-t-elle sur ce ton qu'il connaissait trop bien. J'ai trouvé l'endroit idéal à Paris. C'est tout simplement divin et, bien sûr, à un prix à la hauteur du mariage de tes rêves. » Morillo fronça les sourcils, une ombre d'irritation passant sur son visage. « Melissa, on en a déjà parlé. Je ne veux pas d'un mariage extravagant. Je préfère quelque chose de plus simple. Quelque chose qui ait vraiment du sens pour nous. » « Mais ma chérie, » dit-elle d'une voix douce et presque théâtrale, « ce sera le mariage de l'année. Tu ne veux pas que ce soit un jour dont tout le monde se souvienne ?» Morillo a essayé de la dissuader comme il l'avait fait à d'autres occasions, mais comme toujours, Melissa a su l'envelopper dans son caramel de mots doux et de caresses jusqu'à ce qu'il se rende une fois de plus. Il avait l'impression de perdre une partie de lui-même à chaque décision qu'il lui permettait de prendre. Pendant ce temps, à l'autre bout du fil, la voix était formelle, distante, et les mots qu'il entendait le glaçaient. « Monsieur Castillo, nous avons le regret de vous informer que votre père est décédé subitement il y a quelques heures. Vous devez vous rendre à San Miguel pour régler l'héritage et les questions relatives à la propriété. » Morillo laissa tomber le téléphone sur la table. J'avais l'impression que le temps s'était arrêté. Son père, avec lequel il avait eu une relation tendue et distante, était désormais mort. Et avec cette nouvelle, tous les souvenirs de son enfance lui revinrent, de la maison de São Miguel, du figuier de Marina. « Morillo, que s'est-il passé ?» Melissa demanda, inquiète en voyant la pâleur sur son visage. « Mon père est mort, » dit-il doucement, presque comme s'il n'arrivait pas à y croire. « Je dois aller au Mexique, à San Miguel. Je vais à l'enterrement. Et puis, la maison, je dois la vendre. » Melissa fronça les sourcils, clairement peu intéressée par l'idée de quitter New York, surtout au milieu des préparatifs du mariage. « Mais chérie, on est tellement occupé avec le mariage en ce moment, on ne peut pas... » Morillo la fixa du regard, et pendant un instant, toute la douceur de Melissa sembla n'avoir aucun effet sur lui. « Non, Melissa, je dois y aller. Dans cette maison, cet endroit, je dois tourner la page. » Melissa, réalisant qu'elle ne parviendrait pas à le convaincre cette fois-ci, adopta son ton le plus dramatique et le plus affectueux. « D'accord, mon amour, si c'est si important pour toi, je t'accompagne. Mais ne me demande pas de rester trop longtemps dans ce village, ma chère. Tu sais que je ne suis pas faite pour ce genre d'endroit. » Mon amour, acquiesça Morillo, sachant que ce voyage serait plus difficile qu'il ne l'imaginait. Pendant ce temps, à San Miguel, au Mexique, Marina Ramirez, aujourd'hui âgée de 30 ans, vivait une vie tranquille dans le même village où elle avait grandi. Elle a trouvé sa vocation dans l'enseignement et est devenue institutrice dans une petite école de la ville. Bien qu'aimée de ses élèves et respectée par ses collègues, sa vie était une lutte constante pour maintenir debout la petite maison dont elle avait hérité, pleine de dettes et de souvenirs. Chaque jour, après avoir terminé ses cours, Marina passait quelques minutes de plus à regarder par la fenêtre de la classe, regardant le soleil se coucher sur la mer. Ses doigts se dirigeaient souvent, dans un glissement capricieux, vers ses oreilles, caressant les petites boucles d'oreilles décolorées qu'elle n'enlevait jamais. C'était un rappel constant de la promesse silencieuse d'un garçon qui avait laissé une marque indélébile dans son cœur. Elle avait eu l'occasion de se marier à quelques reprises, mais quelque chose en elle s'était toujours rebellé contre cette idée. Aucun petit ami, aussi gentil et honnête soit-il, ne pouvait toucher les profondeurs de son âme comme elle en avait besoin.
Elle rompit tous ses fiançailles sans explication claire, et à partir de ce moment-là, malgré sa beauté, vécut seule, se consacrant à ses élèves et essayant de rembourser les dettes héritées de son père, qui ces dernières années s'était adonné à la boisson. Cette nuit-là, loin de là, Morillo et Melissa embarquèrent sur un vol pour le Mexique, tous deux dans leurs pensées. Alors que Morillo réfléchissait à ce qui l'attendait à São Miguel, Melissa planifiait déjà comment retourner à New York le plus rapidement possible, complètement inconsciente du coût émotionnel que le voyage lui imposerait. Les vies de Morillo et Marina, séparées par le temps et la distance, étaient sur le point de se croiser à nouveau. Mais aucun d'eux n'imaginait à quel point cette rencontre changerait leur destin à jamais. Le lendemain matin, une luxueuse et élégante berline noire s'est arrêtée devant le cimetière où l'enterrement avait lieu. Murilo Castillo, au volant, a éteint le moteur pour prendre une grande inspiration avant d'ouvrir la porte. Le vol des États-Unis vers le Mexique avait été épuisant, non seulement à cause de la distance, mais aussi à cause du coût émotionnel que cela représentait. Conduire seul jusqu'à São Miguel lui avait donné le temps de comprendre ce à quoi il allait faire face, même si rien ne l'avait vraiment préparé à ce moment. Morillo sortit de la voiture et lorsqu'il leva les yeux, il sentit l'air dense et humide du village l'envelopper, apportant avec lui une avalanche de souvenirs de son enfance. Vêtu de noir, il marchait d'un pas ferme vers le groupe de personnes rassemblées. Ses yeux croisèrent des visages familiers, certains désormais marqués par le temps, et d'autres qu'il reconnaissait à peine. Et puis, il l'a vue. Oui, c'était elle. Comme le répétait sa voix intérieure, le destin a sa propre façon de réunir ceux qui sont destinés à se rencontrer, peu importe le temps qui passe. Vêtue d'une simple robe noire, Marina Ramirez se tenait aux côtés d'autres villageois. Ses yeux clairs, qui avaient été autrefois remplis d'innocence et de joie, le fixaient avec une intensité qui lui coupa le souffle. Morillo resta immobile, sentant le temps s'arrêter, ses pensées se mêlant à un mélange de nostalgie et de surprise. C'était elle, plus belle que jamais, avec une maturité qui la rendait encore plus fascinante. Mais ce qui a vraiment retenu l'attention de Morillo, ce sont les boucles d'oreilles qui pendaient à ses oreilles, la paire de boucles d'oreilles qu'il leur avait offerte lorsqu'ils étaient enfants, et qui, malgré les années et la distance, restait un témoignage silencieux de ce qu'ils avaient partagé. Marina le regarda et, pendant un instant, tous les souvenirs et toutes les émotions qu'elle avait gardées en elle pendant 2 décennies semblèrent refaire surface. Melissa Anderson, la fiancée de Morillo, est apparue derrière lui. Elle préfère passer quelques minutes dans la voiture, à ajuster son maquillage et à s'assurer qu'elle a l'air impeccable. Alors qu'elle s'approchait de Morillo, sa robe noire parfaitement ajustée mettait en valeur sa silhouette et son maquillage impeccable contrastait avec l'environnement sombre du cimetière. « Rodrigo, mon cher !» Melissa s'exclama avec un sourire éclatant, ignorant complètement le ton solennel du moment. Avec une effusion qui laissa tout le monde perplexe, Melissa se jeta dans les bras de Morillo avec force, l'embrassant un instant devant toutes les personnes présentes. Marina, qui observait la scène de loin, sentit son cœur se briser en 1000 morceaux. L'attitude si déplacée dans ce moment de deuil a fait comprendre à Marina une dure réalité. Morillo était fiancé, peut-être même déjà marié, à cette femme élégante. Morillo lui rendit son baiser automatiquement, pendant 1 seconde seulement, toujours pris dans la confusion des émotions de revoir Marina après tant d'années. Lorsqu'il ouvrit les yeux, il la chercha à nouveau et la vit baisser le regard, incapable de supporter la scène. Alors qu'une larme coulait sur sa joue, sans dire un mot, Marina se retourna et commença à s'éloigner du cimetière, ses pas rapides et déterminés, comme si elle essayait d'échapper à la réalité à laquelle elle venait d'être confrontée. Morillo la suivait des yeux, le cœur battant et les pensées en ébullition. Chaque pas que faisait Marina lui semblait durer une éternité, et à chaque pas, elle sentait quelque chose d'essentiel lui échapper, quelque chose qu'elle ne pouvait pas encore pleinement comprendre. Des questions se bousculaient dans son esprit. Était-ce vraiment Marina?
Comment était-il possible qu'après tant d'années, elle porte encore ses boucles d'oreilles? Qu'est-ce que tout cela signifiait? Alors que la silhouette de Marina disparaissait dans les arbres au bord du cimetière, Morillo murmura pour lui-même, la voix tremblante et pleine d'émotion. « C'est Marina, c'est vraiment elle. Elle est plus belle que jamais. » Mais avant qu'il ne puisse faire un autre pas ou même comprendre ce qu'il venait de voir, Mélissa, inconsciente de tout ce qui se passait dans le cœur de Morillo, le serra plus fort dans ses bras et le poussa hors de ses pensées. « Morillo, mon cher, partons d'ici. Cet endroit me déprime, mon amour, » dit Mélissa d'une voix douce mais empathique. Morillo, toujours fixé dans la direction où Marina avait disparu, a souligné qu'il ne partirait pas tant que l'enterrement de son père ne serait pas terminé. Cependant, il savait qu'il y avait quelque chose de plus dans ce voyage qu'il ne l'avait imaginé. Sa vie était sur le point de changer et ce dont il venait d'être témoin n'était que le début, car il allait devoir apprendre que ce n'est pas la distance qui sépare les gens, c'est le manque de volonté de retrouver le chemin du retour. Après l'enterrement, Morillo et Mélissa sont arrivés au seul hôtel du petit village de São Miguel. L'endroit, simple mais accueillant, avait un charme rustique qui contrastait fortement avec le luxe auquel Mélissa était habituée. Dès qu'ils entrèrent dans la pièce, Mélissa soupira lourdement et, avec une expression ennuyée, tomba sur le lit. « Morillo, mon cher, cet endroit est tellement campagnard », dit-elle, choisissant soigneusement ses mots, tandis qu'elle regardait autour d'elle avec un mélange de dédain et de résignation. « Je pense que le mieux est de te détendre un moment dans la baignoire, le temps de régler ces problèmes avec l'avocat. D'accord, mon amour ? Je ne supporte pas cette atmosphère lugubre des cimetières, ma chère. » Morillo hocha la tête, profitant de l'opportunité qui se présentait. Il s'approcha d'elle, déposa un baiser sur son front et lui assura qu'il ne tarderait pas. « Ne t'inquiète pas, Mélissa. Détends-toi et profite d'un peu de calme. Je reviens tout de suite, » dit-il en attrapant ses clés de voiture. Sans perdre de temps, Morillo quitta l'hôtel. Mais au lieu d'aller chez l'avocat, il se rendit à l'endroit où il savait qu'il devait être. La colline avec le vieil arbre qui avait été son refuge d'enfance l'appelait, et au fond de lui, il savait qu'il y trouverait Marina. À son arrivée, la scène se déroulait devant lui comme un tableau figé dans le temps. Le vieux chêne était toujours debout, majestueux et protecteur, ses branches s'étendant vers le ciel. Et là, sur la branche épaisse, où ils avaient l'habitude de s'asseoir ensemble, se tenait Marina, sa silhouette élancée et élégante se découpant sur le ciel, et ses yeux remplis d'une profonde mélancolie observaient le ruisseau qui coulait à ses pieds. Morillo s'approcha d'un pas ferme mais doux, comme s'il avait peur de rompre le charme de ce moment. « Je savais que je te trouverais ici, » dit-il, un sourire aux lèvres. Marina sursauta légèrement en tournant la tête pour le voir. Leurs regards se rencontrèrent et pendant un instant, la luminosité dans les yeux de Marina s'intensifia jusqu'à se transformer en larmes que même elle-même ne serait pas capable d'expliquer. Morillo s'assit à côté d'elle sur la branche, laissant le silence parler pour eux deux pendant quelques minutes. Puis, avec un profond soupir, il commença à parler, comme s'il déterrait des mots qu'il avait gardés enfouis trop longtemps. « Marina, ma Marina, désolé de t'appeler comme ça. »« Comment vas-tu » dit-il en entrelaçant sa main avec la sienne sans qu'elle résiste. « Il y a quelque chose que je dois te dire et je ne sais même pas pourquoi. Quelque chose que je n'ai compris qu'aujourd'hui. » commença-t-il, sa voix basse et pleine de sincérité. « Je suis fiancé à une très belle femme, dont j'essayais de me convaincre que j'étais amoureux. Mais depuis que je suis arrivé ici, depuis que je t'ai vu au cimetière, je ne sais pas comment, je ne sais pas pourquoi, tout s'est effondré. Je n'ai jamais ressenti avec Elisa le lien que je ressens avec toi, ici et maintenant. Pour une raison que j'ignore, je me suis toujours senti incomplet, vide, comme s'il manquait quelque chose sans que je sache quoi. » Morillo s'arrêta, le regard perdu dans les feuilles des arbres qui se balançaient doucement dans la brise. Marina,
les yeux pleins de larmes, mais gardant le contact visuel, écoutait attentivement, comme si elle comprenait le tourbillon d'émotions qu'il ressentait à ce moment-là. « Marina, je ne veux pas causer intentionnellement de douleur, alors… » Morillo ne termina pas la phrase, laissant les mots suspendus dans l'air. Marina, voyant dans cette hésitation une occasion d'éviter l'embarrassant aveu de son amour pour Morillo, inventa un mensonge en se répétant pour se renforcer. La valeur de l'amour ne réside pas dans ce que l'on reçoit, mais dans ce que l'on est prêt à donner. Je me marie bientôt, peut-être dans quelques mois. Mon fiancé est dans une autre région et viendra bientôt, mentit Marina, la voix légèrement tremblante sous le poids du mensonge. Morillo lâcha doucement sa main, la tête baissée, dégageant de la tristesse. « Je vois », dit-il simplement à ce moment-là, sous le vieux chêne qui avait été témoin de ses rêves et de ses peurs d'enfance. Morillo savait que sa vie ne serait plus jamais la même. Les paroles de Marina avaient atteint les profondeurs de son âme, et bien que le chemin à parcourir soit rempli d'incertitudes, pour la première fois depuis longtemps, il ne se sentait pas seul. Le vent murmurait doucement à travers les feuilles, comme si l'arbre lui-même bénissait ses retrouvailles. Tous deux restèrent silencieux, même avec leurs illusions brisées, profitant de la présence de l'autre, laissant le moment parler de lui-même. Morillo a commencé à réaliser que son engagement envers Mélissa ne comblait pas le vide dans son cœur et a dû faire face à l'idée que l'amour qu'il croyait ressentir n'était pas aussi profond que celui qu'il ressentait pour Marina. D'un autre côté, Marina a eu du mal à garder son sang-froid, offrant une sortie noble, bien que douloureuse, pour tous les deux. La décision de Marina de mentir sur un engagement inexistant était un sacrifice personnel qui mettait en évidence son désir de protéger Morillo et de préserver la pureté de ce qu'ils avaient partagé. Son mensonge n'était pas seulement un acte d'amour, mais aussi une façon d'empêcher Morillo de détruire sa vie dans une décision motivée par la nostalgie, causant de la douleur à Mélissa, une femme que Marina croyait honorable. Morillo, incapable de dormir après les retrouvailles intenses avec Marina, s'est retrouvé pris au piège dans un tourbillon de pensées et d'émotions. Le poids de la nostalgie et la prise de conscience de ses véritables sentiments le maintenait éveillé dans la suite silencieuse du petit hôtel de São Miguel. Mélissa, sa fiancée, dormait profondément à ses côtés, inconsciente du tourment intérieur auquel Morillo était confronté. Il se répétait sans cesse « Parfois il faut se perdre pour se retrouver, et ce faisant, on découvre qui l'on est vraiment ». Dans ce moment d'introspection, Morillo s'est rendu compte que sa vie, bien que réussie, avait été vide, sans l'amour qu'il n'avait jamais cessé de ressentir pour Marina. Déterminé à trouver un peu de paix, Morillo sortit du lit et quitta la pièce en silence, essayant de ne pas réveiller Mélissa. À pas lents, il traversait les couloirs de l'hôtel, plongé dans l'obscurité de la nuit. Le bâtiment de style colonial avait un air nostalgique qui correspondait à son ambiance. Alors qu'il marchait, ses pensées revenaient sans cesse à Marina et à la façon dont leurs chemins s'étaient croisés à nouveau dans des circonstances aussi inattendues. Ses pas le conduisirent dans une petite salle de l'aile la plus ancienne de l'hôtel. Cet espace, bien que modeste, avait un charme qui a attiré l'attention de Morillo. La lumière de la lune traversait les hautes fenêtres, illuminant la poussière flottant dans l'air et révélant un piano antique dans le coin de la pièce. C'était un piano à queue, l'un de ceux qui avaient résisté à l'épreuve du temps et qui semblait contenir en eux des histoires oubliées. L'instrument, bien que vieux et un peu usé, dégageait une présence majestueuse, comme s'il attendait le bon moment pour reprendre vie. Le cœur de Morillo fit un bond lorsqu'il vit le piano. Je me suis senti attiré par lui d'une manière qu'il n'avait pas ressentie depuis longtemps. Cela faisait si longtemps qu'il n'avait pas ressenti l'étincelle de l'inspiration, mais à ce moment-là, quelque chose en lui s'est enflammé. Il s'approcha du piano, faisant glisser ses doigts sur sa surface usée, sentant l'énergie que l'instrument émanait. C'était comme si ce vieux piano, caché dans un coin oublié de l'hôtel, l'attendait.
Morillo s'assit sur le banc en bois, ajustant sa posture. Il ferma les yeux un instant, se laissant emporter par le mélange d'émotions qui l'envahissait. Sans trop réfléchir, il se mit à jouer en se répétant « Parfois il faut traverser l'obscurité de nos doutes pour trouver la lumière de notre vérité ». Les premières notes résonnèrent dans le silence de la nuit, remplissant la salle d'une mélodie venue du plus profond de son âme. Les mains de Morillo bougeaient avec une fluidité qu'il n'avait pas ressentie depuis des années. Chaque accord, chaque changement de ton reflétait l'intensité des sentiments qu'il avait réprimés pendant si longtemps. La mélodie qui sortait de ses doigts était douce, mais remplie d'une passion contenue, d'une tristesse qui se transformait en espoir. Image de Marina, des jours passés ensemble dans l'enfance et de la promesse non tenue, entrelacée avec la musique. Ainsi, dans le calme du petit matin, Morillo composa une pièce qui deviendrait sa plus grande œuvre. Il l'intitula « Endless Love » et savait avec certitude que cette mélodie était le reflet de ce qu'il ressentait vraiment. Un amour éternel et inébranlable pour Marina. C'était comme si, en touchant ses touches, il avait trouvé la clé qu'il cherchait depuis tant d'années. L'inspiration perdue était revenue, et avec elle, une clarté qui le poussait à agir. Pendant que je jouais, je pensais simplement « Le temps n'efface pas ce que le cœur n'a jamais cessé de se rappeler ». Morillo joua jusqu'à ce que les premiers rayons du soleil commencent à entrer par les fenêtres, mais le cœur plein de détermination, il retourna dans sa chambre. Il savait qu'il ne pouvait plus ignorer ce qu'il avait découvert dans son âme. Pour conclure par vous-même, le cœur sait toujours ce qu'il veut, même lorsque l'esprit essaie de le détourner. L'après-midi suivant, après avoir réfléchi à tout ce qui s'était passé, Morillo prit une décision. Il devait chercher Marina et enfin lui déclarer son amour. Il était déterminé à lui demander de ne pas se marier, à le supplier d'avoir une chance d'être ensemble et de vivre l'amour qu'ils n'avaient jamais pu connaître dans leur jeunesse. Cependant, lorsqu'il arriva à la maison où Marina avait passé toute sa vie, il fut accueilli par un inconnu. L'homme, avec une expression amère, a informé que la propriété était hypothéquée par la banque et qu'il en était le nouveau propriétaire après avoir été incapable de payer les dettes laissées par son père, décédé des mois auparavant. Marina avait perdu sa maison et n'avait plus d'endroit où vivre. Morillo est resté immobile, angoissé et désorienté. La femme qui avait inspiré sa plus grande œuvre, qui avait ravivé la passion dans sa vie, était désormais sans abri et peut-être seule. L'urgence de retrouver Marina devenait encore plus grande, surtout en imaginant qu'elle pourrait quitter la région à la recherche du fiancé énigmatique dont elle avait parlé lors de leur retrouvailles sous le sapin. Morillo savait qu'il ne pouvait pas la laisser partir. Il devait la retrouver à tout prix et se battre pour l'amour qu'il avait redécouvert. En conduisant, je pensais à voix haute. Parfois, la vie nous donne une seconde chance de bien faire les choses, et ce sont des opportunités que nous ne pouvons pas laisser passer. Il se rendit à la petite école où travaillait Marina, espérant la retrouver là-bas, mais à son arrivée, l'un des professeurs l'informa que Marina avait démissionné le jour même et avait quitté le village. Pendant ce temps, à l'hôtel, Mélissa commençait à soupçonner que quelque chose avait changé chez Morillo. Son instinct lui disait que quelque chose se tramait. Sans manifester aucun soupçon, il décide d'enquêter discrètement. Morillo étant parti, Mélissa en a profité pour fouiller la pièce. Au cours de ses recherches, elle a trouvé la partition fraîchement écrite, avec un titre qui l'a fait s'arrêter, « Endless Love ». Au début, son cœur s'emballa, croyant que Morillo avait composé ce morceau pour elle comme une preuve d'amour avant le mariage somptueux qu'elle désirait tant. Mais alors qu'elle lisait les notes et les commentaires griffonnés dans les marges, parlant d'un amour perdu et retrouvé, le doute commença à s'installer. La musique était passionnée, nostalgique, et les mots écrits n'avaient pas le ton que Morillo utilisait habituellement avec elle. Quelque chose n'allait pas. Peu de temps après, Mélissa entendit la porte s'ouvrir. Rapidement, il remit la partition là où il l'avait trouvée et se précipita dans la pièce voisine. De là, il entendit Morillo entrer dans la pièce et parler au téléphone.
J'ai besoin que tu m'aides à la retrouver, dit Morillo avec urgence dans la voix. Elle s'appelle Marina Ramirez, une institutrice du village. C'est l'amour de ma vie depuis l'enfance, et je ne peux pas la perdre à nouveau. Fais tout ce qu'il faut, mais retrouve-la. Mélissa resta figée, le cœur battant la chamade, tandis que la réalité la frappait comme une tempête. Le score, le manque d'attention de Morillo, son changement soudain, tout cela avait du sens maintenant. La femme qui avait inspiré cette mélodie passionnée n'était pas elle, mais Marina. La fureur et le désespoir commencèrent à se mélanger dans son esprit. Morillo agissait de manière distante et froide, et maintenant elle comprenait pourquoi. Mais Mélissa n'était pas du genre à abandonner facilement. S'il y avait une chose pour laquelle elle était douée, c'était de manipuler les situations à son avantage, et cette fois-ci ne serait pas différente. Déterminée à reprendre le contrôle sur Morillo, elle élabora un plan. Elle deviendrait plus affectueuse que jamais, s'assurant qu'il ne soupçonne pas qu'elle connaissait ses véritables sentiments. Il garderait Morillo près de lui, distrait, pendant qu'il trouverait un moyen de s'assurer que Marina ne revienne jamais dans sa vie. Morillo entra dans la chambre d'hôtel avec l'esprit en ébullition, enveloppé dans un silence qui semblait impénétrable. Mélissa garda sa douce façade tandis qu'elle le regardait attentivement. Plus tard, le téléphone portable de Morillo vibra avec un message. Et dans un moment d'insouciance, Mélissa en profita pour le lire. C'était de l'avocat, indiquant une adresse à la périphérie du village, une cabane dans l'ancien village où Marina avait été vue. Avec un sourire narquois, Mélissa décida d'attendre que Morillo lise le message et invente une excuse pour partir. Comme il l'avait prévu, Morillo a mentionné qu'il devait résoudre une affaire urgente et portait une robe élégante. Sa silhouette le laissa partir sans poser de questions, mais dès qu'il partit, elle mit son plan à exécution. Quelques minutes plus tard, il a également quitté l'hôtel, appelant un taxi privé pour le suivre, sans qu'il ne s'en aperçoive. Morillo arriva à la cabane délabrée au milieu de la montagne, et là, debout devant l'horizon, il trouva Marina. Son cœur fit un bond lorsqu'il la vit, si authentiquement belle. Et alors qu'il s'approchait, Marina le regarda avec incrédulité, les yeux pleins de surprise et d'émotion. « Je n'arrive pas à croire que tu sois là », dit-elle, la voix tremblante alors qu'elle essayait de retenir ses larmes. Morillo sourit tendrement, sentant comment chaque fibre de son être vibrait avec la connexion qu'il avait redécouverte en elle. « Marina, il fallait que je te retrouve. Je ne pouvais pas te laisser partir sans savoir ce que je ressens, » répondit-il en s'approchant, une enveloppe à la main qu'il lui tendit. « Qu'est-ce que c'est ?» Marina a demandé, curieuse et un peu nerveuse, en ouvrant l'enveloppe. En lisant les documents, ses yeux se remplirent de larmes lorsqu'il réalisa ce qu'ils contenaient. Le titre de propriété de la maison où il avait grandi. La même maison qu'il avait perdue à cause des dettes de son père. Morillo, par l'intermédiaire de son avocat, avait acheté la maison au nouveau propriétaire pour le double du prix et la rendait maintenant à Marina, la mettant à son nom. « Rodrigo, je ne sais pas quoi dire », murmura Marina à travers ses larmes, en le serrant fort dans ses bras, sa gratitude et son émotion débordant. Morillo la serra dans ses bras, lui caressa les cheveux et d'une voix pleine de sincérité lui avoua « Je t'aime, Marina, je t'ai toujours aimé. Maintenant, je comprends que le véritable amour ne disparaît jamais, il se cache, attendant le bon moment pour éclore. Je sens que tout ce que j'ai fait, tout ce que j'ai accompli n'avait aucun sens sans toi. Je ne veux pas que tu épouses quelqu'un d'autre, à moins que tu ne m'aimes vraiment pas, mais plutôt ce mystérieux fiancé dont tu as parlé évasivement lorsque nous nous sommes revus. L'éclat dans tes yeux et ces larmes qui coulent sur tes joues à chaque fois que tu me regardes me font douter que tu aimes quelqu'un d'autre. » Marina, émue, hocha la tête et admit en larmes « Ce fiancé n'existe pas. Je n'ai jamais voulu me trahir en acceptant quelqu'un juste par solitude, car j'ai toujours su que je ne pouvais aimer que toi. J'ai inventé cette histoire pour ne pas blesser Mélissa, ta fiancée. Je ne suis pas capable de faire souffrir intentionnellement.
À ce moment-là, alors que la voix de Mélissa résonnait au loin, appelant Morillo, ils se séparèrent tous les deux avant d'être vus par elle. Peu de temps après, Mélissa s'est approchée avec un sourire forcé et exagérément doux. « Rodrigo, mon amour, je t'ai enfin trouvé, mon cher. Je t'ai cherché partout, j'ai demandé à ton avocat et il m'a dit que tu étais là à mon trésor, » dit Mélissa en serrant Morillo dans ses bras, sans même saluer Marina, comme si elle n'existait pas. « Ma chérie, il faut qu'on rentre à New York tout de suite. Tu avais un concert à la dernière minute. Oh, et au fait, ma chérie, j'ai vu la partition que tu m'as dédiée, Endless Love. Je suis sûr que tu comptais la jouer en surprise au mariage qui aura lieu dans quelques jours. N'est-ce pas, ma chérie? J'ai gâché ta surprise en l'apprenant. Désolé. » Marina pâlit en entendant ces mots et essaya de s'éloigner en se dirigeant vers la cabane. Morillo, fermement mais doucement, lui prit le bras et dit « Marina, ta place est à mes côtés. » Puis il se tourna vers Mélissa avec une expression déterminée sur son visage. « Mélissa, ce n'était pas pour toi, » dit Morillo, tandis que Mélissa clignait des yeux, essayant de maintenir son jeu, et avec un rire nerveux, elle répondit en se penchant à son cou. « De quoi parles-tu, ma belle ? Ne t'inquiète pas, ma chérie. Je ferai comme si je ne t'avais jamais vue. Tu es si romantique. » Mais Morillo, la repoussant doucement, la regarda sérieusement. « Je suis désolé, Mélissa. Je n'ai jamais voulu te tromper, mais je ne peux pas t'épouser. Cette musique a été composée pour cette femme qui est là, Marina, la seule que j'ai aimée toute ma vie, depuis l'enfance. Je n'ai jamais été vraiment amoureux de toi. Ce ne serait pas juste que tu épouses quelqu'un qui ne t'aime pas autant que tu le mérites. » Le faux sourire de Mélissa disparut instantanément, révélant son vrai caractère. Ses yeux brillaient de colère et sa voix, autrefois si douce, devint aiguë et froide. « Tu dis que tu vas me quitter pour cette insignifiante villageoise ?» dit-elle en jetant un regard dédaigneux à Marina. « Regarde-la, Morillo. Elle n'a ni mon élégance, ni ma beauté, et encore moins mon style. Je suis l'épouse parfaite pour le grand pianiste que tu es. Ensemble, nous serions le couple le plus célèbre de New York, sur toutes les couvertures de magazines. Mais tu choisis ce professeur insignifiant, tu plaisantes. » Morillo la regarda tristement, comprenant enfin les véritables motivations de Mélissa. « Mélissa, tout ce que tu m'as offert, c'est une vie vide, basée sur les apparences et la superficialité. Je ne recherche ni le statut social, ni la célébrité. Je veux une vie remplie d'amour véritable, et c'est quelque chose que tu ne pourrais jamais me donner, car tu n'as toujours été intéressé que par ce que je pouvais t'offrir. La célébrité, le luxe, les relations, tout ce qui pourrait te pousser à devenir le mannequin à succès dont tu as toujours rêvé, mais que tu n'aurais pas pu être seul. Mais je veux plus que ça. Je veux le véritable amour, et je le trouve ici, avec ma Marina. » À ces mots, Mélissa, blessée et humiliée, laissa échapper un grognement de mépris, disant « On verra si tu ne le regrettes pas et si tu ne reviens pas à genoux. Crois-tu que ton score stupide te sauvera ou qu'un magazine t'embauchera avec cette femme insignifiante à tes côtés ?» Puis elle se retourna et partit en colère, sans se retourner. Morillo, sentant le poids de la libération et de la tristesse, retourna vers Marina, comprenant enfin que l'amour est la clé qui ouvre toutes les portes de l'âme, révélant le trésor que nous portons toujours en nous. « Marina !» dit-il d'une voix tremblante en s'agenouillant devant elle, « j'ai attendu toute ma vie pour te dire ça. Veux-tu m'épouser ?» En entendant ces mots, Marina, encore les larmes aux yeux, le regarda avec surprise et finalement, avec un sourire qui reflétait tout l'amour qu'elle avait gardé pendant tant d'années, se jeta sur lui, lui disant oui avec le baiser le plus doux de leur vie. Des mois plus tard, lors d'un concert magistral à New York qui remplit l'auditorium, Morillo, assis au piano, élégamment vêtu, joua le morceau « Endless Love ». Tandis que sa radieuse épouse, Marina, éblouissante et portant autour du cou un bijou étincelant comme il le lui avait promis dans son enfance, applaudissait au premier rang avec le plus splendide des sourires. Si vous souhaitez aider les chiens abandonnés dans les rues, c'est très simple. Inscrivez-vous, aimez et partagez cette histoire.